Sebenarnya ada. Idaman. Itu kan. Bujang Wani. Sang Hyang Asta Dasa Barum. Yadnya. Lawan sira si Dananjaya. Guru kula lawan Dawa. Ya. Mitanyan. Guru Putra Menata. Oh, iya. Prajaya. Sira awang. Ya, pokoknya gitu lah. Ya, nimitan yang siluang. Gino wana dong tabang rasa. Mulat para Sang Arjuna. Singgah manika kang. Danika kadya guna apa? Beda. Akusna inganika kayang dang. Menawa ana kawuskaning antauradai. Yan wenang. En aku staryakna lawan rahina ningani. Enak padilan pakenaka. Mangkana saturan si Dananjaya. Kondang Sri Ari Murti. Bupati. Dananjaya kita. Natan markang kang ginopita desira kakan. Pirang dina kunang lawang. Kurukula lawan Pandawa. Anganaken yuda mararikanang Kurusetra Mandala. Antian manobagia Pandawa masarira. Kaprajaya tekap sira wangapati. Mangkana pamuruan ikanang carita. Ari mangkana nekanikanirang Sri Narendra. Mangaluh jerakanira. Wipraya matur. Aratu, Aratu Dwagung Putra, Palungguh Cokor Déwa. Mamitang lugra titiang itu, jagi midartayang malih. Muga kadi ketel pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Paduka ring Ida Hyang. Inggih. Sadurung titiang ngaturang ayah, aksi pangubakti titiang mangda nénten keni cakra bahu iring sakadi pakayunan. Udah. Ceraka tualan kita. Aduh, pawisa. Ulun wastra lugra. Ai, mamitang lugra titiang arep. Waduh. Aratu, Aratu Dwagung Sang Arjuna. Pireng kadi ketel pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Paduka ring Cokor Déwa. Inggih, aksi pangubakti titiang. Inggih. Nénten wénten sios sané pacang kabaos ring pakayunan. Sami maosang indik perang Bratayudané, perang Pandawa kalawan Korawa. Rika ring tegal Kurusétrané Ratu. Wah, sapunapi ja? Kadi mapasih gedé, maka gunungan bangké. Rika ring tegal Kurusétrané Ratu. Sané mangkin dados kaon Ida Dwagung Putra, Ida Sang Gatotkaca, kasedayang olih Ida Sang Karna. Nika sané mawinan sungsut pikayun Ida Ratu. Ya, ya. Waduh, Ratu. Kayak yang gini. Ris pejah Ida Sang Gatotkaca tiang béda. Ikanang siswi Tante Yayi. Adi Sang Hyang Surya tinawangan dening mek. Kalau di India. Wantah mahyun kita mangkat bareng ngaranang. Dia tuh masih yang sesuai manusia, bahasa gitu. Ri sesedan cening Sang Gatotkaca. Jeg lén pesan adi semitan adi. Sang Hyang Surya tinawengan dening méga. Rem, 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 semitan adi. Tur maning sing nyak mangkat adi maring paitan. Men, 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 kénkén to. Tegaran, tegaran, tuturan kapining. Ya, ya. Patut, patut, Ratu. Aduh, Allah. Akrengot dadi Rasi Dananjaya. Sehingga inganika kan rihana pangartika inganika mangkan. Tan sida. Iya, iya, teki sida Nanjaya perang lawan sira Mahadwija. Lahan pejah. Yan wani pramada lawan Hyang Mahadwija. Ratu, Ratu Dwagung. Nunas lugra titiang ojah kadi atur Ida Hyang. Aksi pangubakti titiang. Inggih Ratu, Ratu Beli Agung. Patut pisan sakadi pawecanan beli. Nénten mrasidayang malih titiang pacang maperang. Pacang nglawan gurun titiang Ida Dang Hyang Drona. Yan kita nindya ring guru. Patinda Napi pun pawaran titiang ida? Yén titiang pamit kapining. Wah, apa temahan mereka kawijaya? Mapan prasama. Anakku ngemasaken paletra maring rena. Lah, wéhakena Korawa jaya maring renanga kaka. Semalih kenapi men puaran titiang maperang? Dianggete yan titiang menang sira, yasin titiang malih. Duaning sami pianak titiang sampun ngemasin rika maring payudanan. Pinih becik sampun puputang, puputang yudane niki arep. Tepang sampunipun Sang Korawa menang. Serahkan sampun jagat Astina kapin Sang Korawa. Aduh. Andian Kresna nata kisawa. Andian keta-keta kadanan ira. Oh, Kresna. Iya. Si Dananjaya begitu. Apa-apa jatuh? Yén mingkéné luwih dudu tingkahing ksatria begitu. Umengan begitu. Sang Sura mriya yatnya maring Semara Maya, nadlan kang paramuka. Wih! Ah, kéngkén, kéngkén. Serahang gumi kapin Sang Korawa kéto. Wah, yan kéné sing ja tingkah ksatria, tingkah adi. Sing sanad inget tekén pamesen beli. Sang Sura mrika yadnya maring Semara. Mayonan ilang ikang paramuka. Tugas kesatriané. Idup matiné swadarmané mula di peperangan. Yogya, patut, patut darat. Mapan tan singsal kita perang lawan sira Sang Hyang Drona. Maring ranangkana tanana guru, tanana kadang. Ana ripu kelawan ruang kéwala. Wih. Sing ja pelih, sing ja pelih adi nglawan sira Sang Hyang Drona. Di peperangan, sing ada ané madan guru, sing ada ané madan nyama. Ané ada musuh kelawan ruang. Yén musuh patut siatang adi, yén ruang patut béla. Mapan sira Sang Hyang Drona kadi tirta pawitra. Minulahaken swamba. Tenasi kadi. Yén nirgamayang beli, Ida Sang Hyang Drona kadi tirta pawitrané suci. Makenahan ditu lantas mawadah swamba, malakar aji tenas cicing. Lantas ilang kasuciané dadi. Nah, nah, tugas adiné jani ento masahang Ida Sang Hyang Drona kapin kacurahan Sang Kurawa. Yogya, patut pada darah. Ari wawa. Antian krungu si Dananjaya. Apa nanging musuh dada sing ingalika kaki. Kadi siri Raden Dirta Sanjiwana inganan sari. Ampura. Ampura yakin ya teki si Dananjaya. Ratu, Ratu Priyanto. Kadi sini, kesiraten Tirta Sanjiwani, kadang sari larang. Ampura, ampura yang. Iya, ya, teki si Dananjaya. Yan teni makana nakadan pacenaken anakta Sang Gatotkaca Rmuhun. Wus makana mangsu kita makan bareng renanga. Nah, adi, adi Sang Arjuna. Yan suba kéto jani pragatang pulah palih icening Sang Gatotkaca. Suba lantas kéto kema adi. Ka tengah kalangan sian. Kakang, natan wihang raden ningani. Titiang ireng sakadi pikayun beli. Yan teni makana enak padan pakemuan. Dia. Malat beras asangkan. masih ngandika. Ari kalaning baya. Tingkahing sudah. Manut bapa. Woi. Kéngkén anak jeg jagur nanang bungut duaké. Pedang bungut cibéné. Kéngkén dong. Saja ya ciné dong. Moné sungkan pikayun Ida. Ida Dwagung Sang Gatotkaca séda. Ciayang gendang gending cia. Demen jatin cia. Buina cidiné magending jak bapa. Buin ci magending. Sing akéh tenang. Buina cidiné magending jak bapa. Katian bapa sing den ngorahin cai. Waduh, Nanang. Mara waké magending, Nanang sok asa nyagur bungut waké. Saja né teh. Aduh, Nanang. Sing makejang anak magending taliang, sing makejang anak ngeling tasebet. Wih, maksud ci kéngkén? Jani ada nak ngeling ulian tumpluk rejeki, ya. Kadén anak nak sebet to. Sujatiné ento nak liang. Boh, kéto. Mun yan cai magending. Waké magending nak waké nglimurin. Keneh waké Nanang. Yan waké bos deh ngedaut ngudiang waké sing payu. Bener sih. Nah, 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 maidah. Ini perangkatan pulah balik dan waku dah. Aduh, saja Nanang. Wah, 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 nyamuk raya jago kejam. Lan dap-dapan, dap-dapan. Tuk-tukan. Pulah balik dan waku. Aduh, datang main datang. Aduh, main. Siap. Wih, hadiah apa? Hadiah apa? Gaé ciné. Surya, Surya. Cai mundut Ida Dwagung Putra. Ida maraga ksatria utama. Kéngkén sepatutné. Makakawin, makita-kita né. Sing ja masurya-surya. Wah, enak, enak, enak. Apa enak-enak, Ci? Sing ada makanan enak né. Wah, mai makakawin. Singa kakak Sang Werkudara. Mamuan. Daya teki. Yén di Déwi Dimi. Agia Ketut lampah. Sang Ketut Kancil. Ampura. Waduh. Yayi Déwi Dimi pasti wani kangen. Enak kadang tegok kangen. Di kadang hidup. Oh, kada laku. Sida ketemu buah lawan. Angen-angen sira sami. Waduh. Aduh, atur Déwi Dimi dana. Aduh, Kang. Déwa, Déwa. Titiang lungsur mapamit, jagi nutug. Pianak titiang Sang Ketut Kancil, jagi maparama satia. Wih. Oh, sida Déwa Agung Madé dah. Nah, adi ati Déwi Dimi. Yan suba kéto kena atiné. Dumadak, dumadak, sida ketemu blimbing. Ditu di swarga lo. Petus saja nanya. Kéngkén. Oh. Wih. Wih. Wih, wah. Né suba Ida Déwa Agung pas masuara dah. Untuk mainan kéné dah. Wah! Wah! Duryodana. Yayateki Bimasena. Wipraya majalan itu. Hui! niki. Sira wateking Korawa. Pedang Serati Sayang. Bok sing dadi atur. Wah! Sangut! Nget, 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 nget. Pesuang I Bancingut, pesuang I Bancingut. Jolakon ya nih. Bareng magending ditu ya nih. Sangut! Ngut pesuang I Bancingut. Pes. Sangut. Wah. Cek ngeteplis cara tumati lengis, Cingut. Aduh, kéngkén mela. Nget, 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 nget. Iwaseng kaka, iwaseng kaka, ngut. Kang udiang, kang udiang, kang udiang. Wih, kaka lakar ngigel. Wih. Nah, lautang mela. Tegas, men. Kidung rumangsa ring tengahing wengi. Wah! Wih, itu siapa namanya? Iwasen, iwasen. Ayo luputing lari. Iwasen ya, iwasen ya. Ikel dah, ikel dah. Seger bayun Cingut, seger bayun cia. Cecaloyan laé ci lemet kéné bayun cia. Aduh. Aduh. Leken atin ci, Dik. Moné ramé nak mabalih. Ada sing tepuk cang nak. Wah. Oh, sing ramé. Iya. Ijo tepuk cang ramé mana dah. Nah, nah, nah. Pang semangat bayun cia. Jani ajak aci ngejak. Ngejak. Ngejak, au pang semangat melestarikan budaya Bali. Cok. né. Sing ngerti apa-apa apa dapur. Cak, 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 cak. Igel pacut, igel pacut. Wih, wih. Wah. Aduh, kakin jelema melem jeg bunguting Sang Jaya, aduh. Aduh. Ijo ya melem né. Wéh, melem, ijo melem né, melem. Ada ilang ini, nah. Sangut! Ngut, ngut, ngut. Wih. Adi munyin negen ada, nah. Nak né adi sing ada, nah. Sangut! Ngut, ngut. Waduh. Kaka di semere, ngut, ngut, ngut. Wadah. Dong di semere né. Di jo melem né, melem. Di tebo jaman jani melem, ah. Apa dan tebo jaman jani to, nah? Ngut, ngut, ngut. Waduh, engké melem. Abang jaga tali, li, li. Wah, adi, adi bisi apa tali? Ada apa, apa? Apa tali di melem? Aduh. Woi. Kakin jelema. Nyén ngaé semer dini, ngut, nyén ngaé semer dini. Sing tawang kakul karnigal dini. Adah. Nak maluan ngaé semer kén melem igel. Aduh, aduh, kéné, Bu. Beseger bayu kakang, beseger bayu. Kénkén mawinan kéto. Semengan ngalih taluh siap Bali alima. Bener. Ngalih taluh siap Bali lima. Bener. Tengainé ngalih taluh siap bébék nenem. Wah, taluh siap bébék, ai, taluh bébék nenem. Taluh siap. Taluh siap. Taluh siap bébék, ora ada, ada tau rabin sing lucu. Petengé ngalih taluh angsa. Kénkén pang sing kenyem-kenyem, mbok ci tenget badah. Mbok cangor. Héi! Sing cara ci ya. Kéné jeneng ci seming sajan. Sing itu tegelah gairah hidup ci, Ngut. Kénkén melo. Né, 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 coba periksa cang mata ci, nak periksa cang, mai, mai, ci, mai, mai. Udah, udah, melo, melo, yo, yo, sakit melo. Oh, yo, yo, yo. Cék cang malu, cék cang malu. Nak dini bo ngenah asal usul penyakit doang ci. Aduh, masa melo. Ah, yo. Yan ci ke dokter mata ci bo cuklit-cuklit to. Wih, bisa dadi dokter ya, Pak. Yo malu, yo malu. Wih, yan kuning matan ci, tawang ci artiné. Yan kuning matan ci ngelah penyakit lever ci adané to. Ngelah penyakit lever bener. Yan barak hipertensi adané. Wih. Yan biru matan ci, dolar aja not ci to. Wadah. Tasuk jan lapis, wadah. Né ya lengut, ya lengut. Wah! Merah muda matan ci, merah muda matan ci. Ya, ya, ada to melem. Merah muda. Ulian ci sai nolih cewek né, Ngut. Aduh. jalan wah. Bapa inget. What? Engké belum. Sing amat-amat, sing amat-amat liang bayun kaka inget. Dané ngranang liang, dané ngranang liang. Ngiring betaran cai. Sawiréh Ida Dang Hyang Drona dadi sénapati. Édan té, édan té. Tawang ci nyén Ida Dang Hyang Drona to? Nyén Ida Dang Hyang Drona? Nyén to, nyén Dang Hyang Drona, nyén Dang Hyang Drona. Siapa tuh? Siapa tuh? Bersepatu ora. Ida Dang Hyang Drona to guron Sang Pandawa. Sing ada unduk murid menang ngelawan guru. Aduh, Melem. Duh, bener campah malu, Melem. Inget Melem tekén kesaktian Sang Hiranyakasipu. Kéngkén inget. Sang Hiranyakasipu sing mati ban senjata, sing mati ban déwa, sing mati ban buron, sing mati ban manusa sakti. Men, begitu. Jani Ida Sang Hyang Wisnu, Sang Wisnu tedun dadi manusa maperai singa. Wih, manusa maperai singa, men, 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 gini, men. Jani Sang Hiranyakasipu sing mati ban kéné, sing mati ban kéto, sing mati ban déwa konyang, sing mati. Jani kuku anggon matiang tawang Melem. Wih, kuku, wut. Kuku anggon matiang. Bener. Masang kala to bener nyampah malu meloang. Bedikan banci omong, bedikan banci. Bodoh kaka udah, udah bangun. Atas, wah, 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 wah. Nek, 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 petaran ci pupuk kamu. Aduh, nggak boleh. Dengan laut tambah itu, laut tambah. Pandung. Woi. Bimasena mati lagi. Woi. Cek matiang, cek matiang, matiang, cek matiang. Wih, kakin jelema. Wih, sorry, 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 sorry. Waduh. Bimasena gitu. Ayo, kayak ujar. Hot. Hut, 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 hut. Ah, oh, ah. Aduh, aduh. Ratu, tedonin, Ratu. Tedonin, tedonin, Ratu. Becik, banyak niki, aduh, Ratu, Ratu. Wah, sira. Kang Hyang Rana. Sira Dang Hyang Rana, tonton dengan asal. Hoi. Pada, pada, coba. Tonton dengan asal. Hoi. Aduh, Nanang. Aduh, Nanang, séda Ida Sang Drupada, Nanang. Aduh, aduh. Séda Ida Sang Matsya doang. Aduh, tak bisa layon itu dah. Saatnya turun, turun. Ayo. Tiang majakon sira Dang Hyang Guru. Mangké pomo arakena Aswatama mati. Tan sida ya teki sida Dananjaya. Ya, ya, Werkudara nyaketan merangké. Wih, saja apa aku? Ya, iya, nah. Wah. Yang tadi makan mamut, ya, ya, teki ngadi. Hun. Nana apa? Oh, sejak dia dua tu, Nana. Mai, Cik. Sing dingeh waké apa? Hai. Dingeh, Cik. Sing dingeh waké apa? Mencang tara ada orang apa dah? Nengil lenang di. Kasih ada orang apa? Dah, dah, dah. Né Déwa Agung Madé makin Prabu Melawa dah. Otok poin-poin, Nana. Wah! Prabu Melawa anu ngahaken gajah ngaran Aswatama Madé. Prabu Melawa. Prabu Melawa mati. Woi! Aswatama mati. Aswatama mati, Aswatama mati. Mas Surya, Mas Surya. Aswatama mati. Wah! Sira Dang Hyang Drona, Yaya Teki, Sang Aswatama sampun pejah. Wah, kadu. Aduh. Aswatama angamasaken bala. Wah! Nanak Sang Werkudara. Papan tu tanang aku apa kita ujar tu? Wah, sadia. Aduh, nanak, nanak Sang Werkudara. Bapa sing jenguku munyi di dewa. Wih, nanak, nanak Sang Yudhisthira. Yukti sira Sang Aswatama pejah. Mapan kita nglaraken yuda marang darma marang kenang jagat. Sigra. Ayo. Narendra. Ora kena Aswatama mati. Mas, Narendra. Singgih, ingandika Hyang Udiwara. Yukti, Sang Aswatama pejah. jedingané. Aduh, yukti, yukti Sang Aswatama mati. Nanging aduh. Angen-angen sira Sang Dang Hyang. Nana. Nana Sang Aswatama. Apa tumahan maurip prawaya teki bapanda? Lohan pejah. Lohan pejalawanan teki bapanda. Waduh. Antian wak sira Dang Hyang. Waduh. Aduh. Ajar kascarya desa jumana belanda. Wipraya amaksadaken berjejanira. Kok Roda, Resta, Aduh, sangut séda, Sang Dang Hyang Drona. Aduh, melem. Cek tunggal lemas takan Ida Dang Hyang Drona, melem. Aduh, aduh, aduh. Aduh, Nanang. Né suba séda Ida Dang Hyang Drona, Nanang. Wih, saja nah. Kéto masih Ida Sang Dresta Jumena. Suba masih dem ragatang janji Ida. Sing jadelen lakar nugel mastakan Ida Dang Hyang Drona, Nanang. Wih, saja nah iki. Nah, kang wang monto ngaturang ayah. Wénten iwang tidung sur sinah. Aduh, mai Nanang, besuung Nanang, mai. Bapak Ibu undangan, para penonton pecinta seni yang berbahagia, demikian tadi penampilan yang memukau dari Sanggar Wayang Madrasuta. Kami mengucapkan terima kasih dan penghargaan setinggi-tingginya kepada seluruh seniman, budayawan, dan para pendukung acara yang telah memberikan tenaga, waktu, dan kreativitas terbaiknya. Semoga melalui festival ini, semangat pelestarian budaya tetap menyala, menginspirasi generasi muda, serta memperkuat jati diri Bali sebagai pulau yang tidak hanya indah secara alam, tetapi juga bermartabat dalam budaya. Kami informasikan kepada Bapak Ibu, untuk besok tanggal 2 November 2025 pukul 17 WITA akan kami tampilkan pementasan Joget Bumbung dari Sanggar Seni Padma Yoni Kanaka di Galangan Angsoka. Akhir kata, kami tutup acara ini dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.